Teman-teman, jeng sini hukumu bebas to neng ang joto miliwai sugurau kama kene takuro bukuro. Seng ek tokarkai, pansa tokarkai, unity tokarkai, seng sini ohan ibu sah seng ohan rokak kene komota nini ani bebas di kene tongnai. Judi seng pansa tokwi matkai takuro bukuro. Abuli bagai sini bubagrani leadership Tripura hani joto Tripura sarang tini pansa ni mario kai togo. Seng boni bagai sini bubagrana belai kena hambai mario. Sini bubagrani leadership no ohani busaro seng ohani malik gai seng mutangjak sini bubagrani yak bai te bubagrani leadership kai takuro bukuro. Ang ani kogno logria karon tini Gubangla jago omohai sini Maharaja Bir Bikram Asaiman Sharnon mere sawi omohai kotor panda kore itu. Phainai bisiro sini sung sudu omohai holo simia sung joto ni family o joto ni nukungono o bubagra Asaiman Shar no o 19 August no sung mujo khailai sung joto nogono sung Durga Puja Lakshmi Puja khaila hai sini bubagra Asaiman Sharnabo sung nogo ma khailai ta sor bukuro. Ngomong aja sini hukumu, sini hukum rokno, seng mutangkoi naragani, nini ani bebas ini baik kita perlu. Seng zaman Bharat Borsho na hamzak mahai, je Bharat Borsho ni স্বাধীনতা দিবস দিন har घर में तिरंगा ini sing denok mane, seng har घर में bubagra o bonabo seng mujuba hai perlu. Har घर में bubagra, ablo seng mujub lainnya, hinang ni samurok seng kalian tak perlu faidi. Joto bebas no tansakai sing samung kalian sabo leaders bobo hai samung kalaito abo sini bokol musuh sing stray kaino huito sabo ni bisingpi sini odo ka piojanai abo sing nuhuito le sing nuhuito to dei saiman to dei sing tabung khono jodi bobagrano logiri nai muchung yang huito bobo hai gororo sing mabujong lai nai je sini hinang sini bobagrani bisingpi no sing piojanai o hani busaro am sunung sido takuro bukuro sini bubagrani o Asaimani Maharaja Bir Bikram Asaimani shalo joto kaham berkai tongbai de joto no kaham na tongbi ini ani aku ma parisinai kebang ma lukurau nesiu kebang ma lukurau nesia sini bubagra Bir Bikram manikoni je wan somun tipramo sini do phano kebo bai kesen khlai tongboya kebo bai messenger ya kebo sai uklobo tongboya sini tiprano phano tiprasano joto ni sai bes karmo telanai rang pecha joto ni sai genang klaine oma hai pun wan so pun tomani nirau nai di azorabo Maharaja Bir Bikram ni amalo sara Bharat Borsho sini Maharaja Bir Bikram hai wan so pun genang azorabo keseri sini tiprawa arai sota ni sai ke bang usul tong apro dora Maharaja Bir Bikram ni amolo nyo compare khaji tulona khaji 12 বছর ni kebama raijo kota Madhya Pradesh Rajasthan Uttar Pradesh omahai raijo go porjonto sini Maharaja Bir Bikram usul kholok bani se kholok jaya ko boroni raijo kotorma tong phiaba sini tipra siki chawone arai sota litai usul kebangku khulawik langa ha sini tiprasano beisai lekha kergo khaine ni bagai sini bubagra asu wan thumani gedang bori amola saite airport senaka tabo phungsasi Maharaja Bir Bikram ni amola saite airport tongmani tabo tini 2022 পর্যন্ত একটা এয়ারপোর্ট ko sini bubagra dusu wan thumung tongmani tini sini bubagra Bir Bikram tongkhai sini dopa bus kangwa agok jang khamung Japan hai Chinese hai chung mui tong khamung tini o bubagrani tangbaya bubagra Bir Bikram kichur manikoni tangbaya barano sini boni busu sini bubagra sini tiprano joto ni sai kurungko joto ni sai apply ko joto ni sai genako khaina ni bagai greta tiprano ni thauloi sino mathana ni bagai khaikon sini tako te bukok songo je busia tongrai no saima na gana gini ni je tawo pan tipralen ungya bo obasto buni chanai no jeng ma sanai je BJP khainai no jeng ma sanai te onan party khainai no jeng ma sanai sini Maharaja Bir Bikram ni adorsho bai te chini bobagra tabok tongnai boni
samang tangman bisiti si sung berskan kainai calon sini do payau imanai bui cuma piau nani bagi paya sung sim yau nani bagi buwa gerabai baksa ke samang matanai hani bangai ante kok bang saya sini buwa gerate kaham ke kok saya kenal nai